aktibidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na pagkahapon sa gabos dito mga Paraantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Siring man sa mga yaong tabi dyan sa luwas ka nasyon. Good afternoon. Hali po digdi sa Legazpi City. Sabi nga ni, ano man dang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon. Basta ang pamilya nagkakasararo. Kayang-kaya yan. Aldowning Miyerkules. Petsa 26 kan bulan ng Mayo taong 2021. Sa tuya giraray na makakaibanan daing iba solamente sa kuyang partner sa radyo, sexy and beautiful na nanginginig pa. Ate Jen. Mainit-init pa, manginginig pa. Maray na pagkahapon, mga kaibataman si Kuya A, and welcome sa panibagong edisyon kang programang Usapang Pamilya. Partner, kamusta ang sa tuya ng mga Paraantabay sa tuya Facebook page? Opo, live na live kita ngunyan sa DZGB News Online. I-share po iyan, tigsararo lamang kita. Kung pwede man duwa. Oo. Hanggang sa kaya. Oo. Diba? Mag-comment po kamo dyan. Say present. Maray na pagkahapon kay John Paul Mendoza dyan sa Tabaco City. Good afternoon tabi sa imo, John Paul Mendoza dyan sa Tabaco City. Opo. Ha? Okay. And ang mga rayaon man na sa Indang Harong, pwede po kamo mag-upload. Pwede po kamo mag-text sa 0930-3322-815. Siring man sa mga Globe and TM users, 0927-3980955. Si Eduardo Esquejo, good PM da sa Indong Dua, good PM ang tabi sa Indo. Yes, and si Pura Di Grahida, maray na hapon, and si Charles Joseph Abitria. Good afternoon man po. Sige, mainito ng panahon, Yes, partner. grabe partner. Kaya dapat, dahil kita maglingaw, permi kita mag-inom ng tubig. Diba? Magdara kita ng pamandong. Magkarigos. Magkarigos, nako. Oo, sabi ni Nonito Nebres Jr., good afternoon mga idol watching at Kamalig Albay. Ano to, shout out naman kay Councilor 5th District Quezon City, Alan Butch Francisco. Yan Okay, na, sa mga nakatutok taga, lang yan. sa mga taga QC. Magandang hapon sa inyo. Hello, yes. Opo. And then si Madam Lilibet Marila, good afternoon man po. Yes. Okay, sige partner. Partner, mainit ang panahon. Oo. Yan ang magiraray ang kaso kan COVID-19. Correct. Ano? Opo, dahil po yan mahali. Yes, Kaya ano? dapat permi manggiraray kita mag-ingat. Mag-inat. Mag-inat, meaning mag-exercise. Una ko lang iinaton mo. Ano daw? Natanong mga bagay-bagay na pigiinat. Lastiko. So nag-iinat-inat ko yan, Ald. Yes. Basta ano man na pwedeng iinat, okay? Anong Inda tigi-inat? ka daw. Anong tigi-inat? Magsulat po kita ng face mask, partner. Yes, Okay. ano, mag-ugas permi ng kamot Oh. and kumaluwas, magsulot ng face shield, no? Tapos iwasan mo na magparadukot-dukot. Oo. Dai magparakapot sa dai dapat kaputan. Anong day dapat kaputan? Pag naglog ba kita sa mall, pag nagsakay kita ng elevator o escalator, dai po muna kita magkapot maski sa id, okay? Ingat-ingat. Yan. Social distancing Yes. man giraray. Rafael Alcera and Cecilia Dima Bayaw, maray na pagkahapon. Sige, salamat po sa mga nag-aantabay kuya na pagkahapon. Ano?
Okay. So, ining-init, may kinaaraman magyari sa tuyang tema mo na pagkahapon, partner. Ano? Kasabi nga ni baga kay ito, turo pa sa tuya, gan sa tuya, ako kita pa mga aki pa. Na, darang nga iyan kan, ano yan, medyo nga may epekto nga dyan sa global warming, sa init, no? And then, tapos nga, medyo mainit na nga ang panahon kasi kulang na nga kita ning mga tinanom. Kulang na nga kita ning mga kakahuyan sa Correct. palibot. Yes. No? Oo. So, another way para maiwasan or mabawasan ang init is siguro ko, magtanom kita. No? Magtanom kita. Anything na pwedeng itanom ta. Ang problema ngayon ngunyan, kuya, ay kulang na nga ang Mga paratanom. paratanom. And then Yes. kulang na nga ang tatanuman ta. Oo. Actually, dako lang mo niyang partner ang pakinabang talaga kang pagtanom, lalo na kang sa laog baga kang miyembro kang pamilya. Kasi ngunyan na nasa tahaw kita kang krisis, talagang dipisil baga, pigasabi ta na dipisil ang buhay, dipisil magdalansya. And ang pwede tang madalaganan, pag dain na talaga kita ning pondo, dain na kita ning kwarta, ay ito partner sa mga tinanom ta. So mga pwede tang ma-harvest pag kita nagtanom, di ba? Correct. And minsan nga sa sarong pamilya kan mga paratanom, sa mga farmers, no? Don't think so na so iba nagpapadagos kan sa indang kinamulatan na pagtanom. Yes. Halimbawa, ako sarong padre di pamilya, sarong akong paraoma, Okay. paratanom. Nagkaigo ako king mga aki, papaklasihon ko iyan, tanghani na, day na ninda, maagihan, so inagihan ko na nagtatanom ako. Oo. Nababalad ako sa aldaw, Yes. na medyo magabat na trabaho, no? So, I don't know kung may mga mana-mana pang nangyayari ngunyan, di ba? Sabi ni Sian Caleb Caranza, good PM po, pabati po sa pinsan ko na si Gian Joseph watching po from Pulangi. Pa-shoutout na sa first time ko po mag-comment. Salamat po sa Okay, inyo, Sian. salamat po. Si Oo. Sian sarong aki pa niya. Aki Oo. unong pa ni si Sian. Yes. Sige. no? Even baga partner si Governor Joseph Kua duman sa Catanduanes, nagpaluwas siya ng pagbati. Sabi niya, siya daa mismo, personal na minasaludo, asin kusog, asin talagang minataoning pagpupugay sa gabos na mga parauma. Ngunya na talagang lalo na baga sa isla kang Catanduanes, di ba? May nag-text mo na. Ano da? Ate Jen, makaskas po ang global warming dahil tinanggal ang mga kahoy sa gilid ng mga tinampo na iyo ang filter sa mga carbon dioxide, carbon monoxide na mga tambucho. Somehow, iyo talaga. Somehow. No? Pero may mga rasones kung tinanggal iyan na nagiging kausakan na aksidente. Minsan, pag ang auto nakakapagilid kimarahay, nakakabangga sa kahoy. Correct. No? Siguro. So, tamang-tama yan ngayon, partner, na sa tuya na makakaibanan si ang chairman of the Board of Director of Albay Agriculture Cooperative and President of Albay Pili and Cacao Industries. Association. Yes, Nako. si Ini partner, Jo. masikang inot na talagang aki pa siya, talagang paratanom na daa siya eh. Yes. Until now, na talagang nag-edad na, talagang nagtatanong pa ini si, warang iba kuya, kundi si Kuya Jo San Jose. Yes, si Kuya Jo Diba? San Jose. Nakaantabay na si Kuya Jo Yes, niyan. oo. Actually, nakatutok siya ngunyan sa satuyang Facebook Live. Okay, salamat abi Oo. Kuya Jo. Apunan ta na si Kuya Jo ngayon na pagkahapon tangani na makaulay ta na and then maisihan ta kung ano ang sa iyang masasabi sa iyang advokasya and then of course para maaraman kan sa tuwi ng mga paraantabay kung ano ang importansya kan pagtanong partner. Yes, opo. Lat lang ta nata ini di ako nakakaapod. Anong May load ka, partner, may load ka. Igwa ako Yes, kilod. igwa kang load. Nata daw ini. Opo. But nangyayari. sa paagi man kayo ng programa, gusto taman partner mainganyar ang sa tuyang lambang miyembro kang pamilya na kita partner tangkilikon tamang giraray ang pagtanom, di ba? Yes, what Lalo if na sa mga jóvenes ngunyan. what if magtanom kita mananggad? Yes, opo. What if arog kaning yaong kita sa pandemya? Makaukod kita magtanom sa palibot. Maringan iso sa tuwi ng mga alat-la. Bilangon tayo ng numero, 4, Okay. 5, 7, 8, 9, 10, 11 man. Okay. Ano daw ang nangyari?
Ah. Sige. Hello muna kay Rodolfo Mostasa, Pito Balidoya Binamera, and si Rafael Alcera. Good afternoon po sa Indo. And si Madam Lilibet Marilag. Okay? Kuya Jo, si Kuya Jo, gayon. Baka si Kuya Jo ang warang signal. Wait lang ta. Ayan, nag-ring na ba? Ayun na, Ayun, nagdating na si Kuya yes. Jo. Sige. Yes, hello, good afternoon, Kuya Jo. Kuya Jo, maray na hapon tabi. Ayun, medyo bako clear ang sa iyang signal. Mahanap ini si Kuya Jo ning ano. Ning maray-rahay na signal. Pareho pati ang uniform ko niya na pagkahapon. Pareho kita naka-blue. Blue. Sige. So, mahanap si Kuya Jo ning signal. Kuya Jo, Kuya Jo. nasa, hello? Hello, Ayan. Kuya Jo. Okay. Bata nakaarag na siya ka NO. Oo. Digdi pa iyan sa booth ta. Yes, Pareho oo, ang microphone na pigagamit mo niya na pagkahapon. Ano lang ta? Oo. Ini kaya si Kuya Jo, talagang aktibo man ining miyembro partner kang Commission on Family and Life. Talagang kang dati pa man, nakakaibata na siya digdi sa programa. Yan na. Okay. Sanata, Sige. Baluon tagiraray. we will keep on calling. No? Okay. Pudanta, day kita matugot, day ta makakauron si Kuya Jo. Nguya na pagkahapon. Nganing maisihan tama ng gada. No? Minsan kaya baga partner talag. Ala. Ala, sige, sarap pa. Oo. Dai na mayaman. Cannot be reached. Sige, bayan sa nata. So, Globe please naman, oh. Opo. Ha? Palusutin mo na kami. Palusutin mo naman kami. Palusutin mo na Okay. kami. Yes. Mhm. Ayun. Ala, ka Hello dyan muna nangyari. kay Ellen Marifosque. Okay. Sige. Sige, Taon-taon partner. ta, taon-taon Siguro, ta. partner, mantang nag-contact kita kay Kuya Jo, mas mari siguro na mag-commercial na muna kita. Yes, balik kita dyan, ma-commercial kita. Ano yan, ayusin tayo sa tuya na linya. Doon Opo. kung ano nangyayari. Bata, Yes. magayon ining sa tuya na tema mo yan na pagkahapon. Oo. Hello Okay? muna kay Zian Caleb Caranza. Pa-shoutout po sa compound sa Basud, Albay, Dorante at Refe family. Okay? Sige, ma-commercial pa na kita. Oras na to, alas 2:21. An oras hatod sa Indocang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo,
Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. 3 plus 1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na, itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus To help support respiratory defense. Total protection, mommies! with 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus To help support respiratory defense. Total protection, mommies! with 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol
siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadire para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Ang bagong jersey, Mark Contigo. May bagong tapas, Stanley, Ringo. It's a one Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapas sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mabamakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy, at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman!
Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1 naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Welcome back mga tugang sa satuyang programang Usapang Pamilya. Yes, opo. Nakatutok na partner ang Albay Agriculture Cooperative. Maray na pagkahapon po sa Indo dyan. Salamat po ha. So, dito na pagparapahalo yun. Ano tanganing mas dakul kitang mapag-ulay-ulay yan. Okay, Kasi sige. Kuya Joe, ngayon na pagkahapon. Opo, sige. Idayal ta na. Sana maging okay na Makalaog si... na. Oo, Opo. maging okay na si Globe, ano? Okay. Hello muna kay Felix Loricor. Good afternoon po sa Indo dyan. And kay Trev Ahep. Okay na. Hello? Okay na. Opo, Sir Joe, maray na Sir Joe, pagkahapon. good afternoon. Ay, maray na hapon po sa Indong Dua, Kuya at si Ate Jen. Opo, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ay, salamat sa halabang panahon. Naimbita rin naman ako magtaram sa sutuyang sa pinakahalabang programa kan DCGB Usapang Pamilya. Opo, Nagpuon kami kayan 2012 pa, kaya masyam na taon na gariya. Wow. Akiunon pa ako ka to Kuya Joe. Kami so nagpuon kayan, tamagayunan talaga dyan ang satuyang mga pagtutukar sa laogan pamilya na daing katapusan. Okay, opo. Salamat po. Yes. Kuya Joe, since na sabi nga ni kasubago ni Ate Jen, mainiton ang panahon, ano? So tamang-tama ini sa satuyang temang nguyan na pagkahapon. So maisihan kan satuyang lambang miyembro kan pamilya. So gayon and so importansya kan pagtanom. Ano po? Iyo po. Salamat maaraman kan gabos ng pamilya sa laog kan harong gabos na mga miyembro kan na pamilya na maugmahon na ang gabos na miyembro lalong-lalo na sa laogan pandemya na nagtataranom. Harap sa kuya, sabi ko nga ni kay Ate Jen, tapos na introduce nindo ako na sadit pa ako, maugmahon po ako na nagduduman sa bulod kaibanan sa kuyang ama-ina, tanganing magtanom, asin pag-uli, dakulong kay mga iba-ibang mga pagkaon o produkto na daradarami sa laogan harong, pababa sa banwa. Yes. Makaugmahon pagkarugaan. Iyo, sagana po kami kaayan sa preskong mga produkto sa agrikultura. So dahito na kaipuhanan magpasiring pa sa kung sa tapos mabakal kita kan mga kaipuhanan ta sa pagtanom pa sana dakulaon ng katipidan. Ano Kuya Joe? Precisely. Hanggang ngunyan, masiyaw na ko digdi sa Legazpi, sagana pa rin ako ako nagtatanom sa urban gardening. Okay. Kuya Ate Jen, o digdi sa nasa kuya, dahil man ako kidigdi kita tanuman na daga, pero uning mga nakabiting kong mga plastic bottle, puro igwainik yung mga tinanom na pechay, kamatis, talong, so mga pang-oral daw bagang kaipuhan sa kusina. Yes po. Yes. So, dai man palang dapat maging ulang na dai kitang espasyo sa satuyang harong o sa tuyang palibot na kita dai makapagtanom, Kuya Jo. Iyo Ibang po. Kaya, paagi. maswerte kita po na digdi sa probinsya Canalbay, sa mga advocacy kan sa tuyang gobernador, iyo ang agrikultura, ang pagtanom. Opo. Nadadangog taman nga ni ang sa kuyang dating estudyante si Congressman Didi Cabredo na ang sa iyang inot na programa sa 3rd District, agrikultura man. Kaya, permi man kami nag-oron-oron kaayan, tanya ko kung ano ang sobrang mga produktong pwedeng i-market, darahon sa nanindo sa muya, ta kami ang mapabakal kaayan. Okay. Sabi nga ni baga saro da sa mga fundamental or saro sa pinaka-importanteng
ano yan, occupation o trabaho kan sarong tao ang magtanom or farmer. Kasi kung dahil pigtatanom, Kuya Jo, dahil kita kipapa. Yes. Okay. To tell you the truth, ang 70% of the population or labor market, 70% goes to agriculture. Kaya 70% dapat ang katuyang mga pwedeng magtanom, iyo ang kaipuhan ta. Tayo ang nagkatao sa tuya kan arual daw na kaipuhan ta sa laukan harong. 70%. Oo. Yes. Iyo man ang Labor market. iyo man ang ano. Kaya 70% dapat iyan magtaranom kita. Ang 70% diversified yan sa ibang professional. Opo. Okay. Iyo man ang tasin kita mako akan mga panrikado ta, Yes. sumagulayan ta. So lalo nagarungon yan, Kuya Jo, na nagdadakol ang populasyon kan mundo. So dapat Mas maging dakol mahigos man kita ang sa pagtanom. ang nagtatanom. Okay. Oo. So, medyo kaya nga ni nagiging barid na po ang problema ngunyan sa agrikultura. Saro nga ni iyan, so nagdadakol ang populasyon. As in, medyo nagdidiit ang satuyang production sa agrikultura. Iyo po. Nahiling ta po na gari padiit ang pasiring sa pagtanom. Opo. Ano po ang nagiging mga problema na nagdidiit po ang production digdi sa tuwi, especially digdi sa Pilipinas? Inutom tango na, balikan ta sa mga kaitong panahon. Pag ang laog sa laog kan pamilya, kadaklan kaya kaitong panahon talaga puro sa agrikultura. Opo. Ang miyembro kami mga aki, pirmi ng kairibanan iyan sa tabang sa pagtanom. Ngunya na nakalihis ti mga pirang dekada, naglipas na sa panahon, sa ibang mga magurang kaya, pigkataraman ang mga aki, o dahil nakamo sa kuya mag-arog, nasaro lamang na parauma. Kaya mag-eskwela ka mo. Okay, kung ako mahiras kan sa kuyang experience sa Kuya Jay, Ate Jen. Opo. Magpuon kan sa dita ko, sagod ako nakagraduar ki bachelor's degree, digdi sa Legazpi, pero padagos pa sa kuyang pagtabang sa agrikultura. Okay. So, dapat palang partner, mawara duman sa pag-iisip na dapat kita mag-adad katanganing diin na kita maging arog pa sa tuya ng mga magurang na para tanom sana. Yun na bago sa pigsabi ko sa imo kasi bago minsan ang sarong ama na paraoma talagang pinapagklasean sa iyang aki sa ibang sektor, ibang halimbawa course, maging ibang degree, ika ngaya maging architect ka. Correct. Ka ngaya maging engineer ka tanganing day ka na ngaya maarog sa kuya na pero ngay ako na babalad. Bibihira sa mga magurang na maengganyar sa akin na maglawag sa pag-agrikultura, di ba? Correct. So imagine nun na sana kung day ng paratanom sa kita mako aki Correct. pagkaon. Mas siguro mas magugutom kita. Iyo ini saro sa mga issues na tig-raise ko kan sarong alda o kan sarong timana. Duman po sa Bicol Friends on Peace and Development na paano maging mag-develop ang satuyang probinsya, ang satuyang reyon o nasyon kung ining agrikultura papabayaan. Sabi ko, tanganing igwa kita ki dain ng alat na. Ayun. Apo dan tagirarayan. Apo dan tagiraray si Kuya Jo. Ngunya na pagkahapon. Another call. Sige. Hello muna kay Sir Nick Rigachuelo and Bemeliana Matias. Dahil labang maputol sa pagtanong-tanong yan na pagkahapon. Correct. Usually And ako lang maingganyer ta, di ba? Lalo na sa mga jóvenes na maglaog partner sa talagang course na manungod sa agriculture. Tama, diba? Partner. Dakula na bagay ang pagtanom ngunyan sa satuya. Imagine nung talasan na kung dahil na kinagtatanom, saan ka pa mako akang paborito mong chapsoy? Correct. Mga iba-iba pang mga pangrekado, yes, di ba? Saan kita mako aki kamatis, bawang, sibuyas. Diba? So mga pang-rural daw na pangrekado sana. Diba? Yes. Nagkukulang na nga niya. Minsan nagwawara-wara ang suwa. Diba? Nagwawara-wara ang mga mga
panrikados. Minsan nagmamahal talaga. Opo. So, alat lang. Okay. Sige. Sabi muna ni 343, good afternoon po sa inyong duwa. Nagdadangog ako digdi. Sa indong programa, ako po, buda ang mga aki ko. Pigiing ganyar ko sindang magtanom, kulang man po kaya ang samuyang hanap buhay and pambakal kang mga pangangaipo. Kaya sa pagtanom kami naglalao. So, dakulaon itong bagay. So, kumbaga, mind setting ka na mga Pilipino. Especially kay ito baga talaga kita. Opo. Dakulon an para tanom sa satuya. Yes. No, dakulaon ng mga agricultural land. Ngunyan, saro pa sigurong nagiging problema na nababago na. So, dating mga agricultural land, ngunyan, nagiging residential, nagiging commercial. Correct. So, dahil di ito na sanaan daga na pwedeng pagtanuman partner. So, that's why nagkukulang kita ng pagkaon. Correct. Oo. Lalong-lalo na nagdadakul ang tulak. Nagdadakul ang tulak na kaipuhanan ng pagkaon. Opo. So, talagang magkakaigwa kita ng problema kung mapapabayaan ta talaga ang pagtanom. Yes, sabi nga ni Nico, kang kasaba, gumantang daang mga paraan tabay nagdadakula sa tuyang populasyon, dapat magdakula man ang mga persona, kita mismo na talagang naiingganyar and nakakapagtaoning prioridad partner sa pagtanom. Tanganing mas dakol ang produksyon, di ba? Correct, no? So, papaano to daw iingganyar ang sa tuya ng mga miyembro kan pamilya na magtanom. Okay, imagine mo, si Kuya Joe, yaon digdi sa Legazpi, tapos sabihon ta na bako araw ka to kaiwas an agricultural land. Opo. But still, pinagpa-practice niya yung urban gardening. Correct. Oo. Diba? And di talaga dapat maging ulang ang rason na di kitang lugar sa pagtanom sa tuyang palibot partner. Di iton man sa nangayang sa muyang espasyo na. Ang samoy ang ngayang lugar talagang wara naman ngita kasadit man sana. So imagine nun tapo mga parantabay and ito pala na pigsabi ni ko. Okay na, yan na si Kuya Joe. Ang Yes. urban gardening pwede pala. Kuya Joe, welcome back po. Opo, naputol kita sa linya. Opo. Nagdadangog ako, nakamonitor ako, Kendo. Yes Okay po. Dumaan na kita Kuya Joe sa sa pagkaini sa pag-inganyar sa mga kaakian, no? Na magtanom and then so seminar na sinabi mo sa tuya kasubago? Kayo po, dakulon po kita kay mga programa digdi sa tuyang probinsya. Tagod man sa Bicol region. Tangani ang gabos ng mga kaakian, mga youth na mainganyar ta po. Iyaon po ang 4-H club. Iyaon po sa mga young adults na tigtatawan tang focus na magtaranom. Okay, ang samuyang organisasyon bukas po sa pagtabang kan sa tuyang agrikultura digdi sa Albay. Kaya nga dahil naman kita masyadong problema kung ang mga kaakian, ang miyembro kan pamilya na magtanom ang sa tuyang rehiyon kagawaran ng agrikultura or Department of Agriculture, sige ang pangwaras kay mga pananom. So mga seeds, vegetable seeds, igwa na kita pag-apod na angon niya na climate change. Opo. May pagbabago na kaya kuya tapos ati Jen, kan gabos ng mga produkto na dapat ipagtanom sa panahon, sa tamang panahon. Tanganing ngani sabi ngani mi, dahil mag-private kung iabutan kita ki bagyo, iabutan kita init. Kaya igwa na ngon yan tigtatao kaming seminar sa mga paratanom kung anong klaseng pangtanom ang dapat itanom sa tamang panahon. Kung minsan iabutan kita ki bagyo, dahil nakitang na harvest, dahil kitang na ani. Kaya minsan dipisilon baga. Oo. Pag inataman ta kini pirang bulan, pag abot kang time na ma-harvest kita, inagihan kita kan mga kalamidad, talaga kita kan magkurusay-kusay. Iyo po. Maibig talaga kita. Iyo. Ang ikaduang punto kung gustong ipaabot sa mga kabataan, kung kaito karabaw ang naguguyod sa tao, naudyan ang tao, ngunyan, kita naman ang naiinot
nagpapasiring na kita sa pigaapod ng mechanization. Opo. Pag mechanized yung gabos na mga pagtrabaho sa kaumahan, sa kabubuldan, yaw na po ang gabos ng mga equipment, mga machine na tigtatao kang gobyerno. Yes. So, dahil ang kapagalan, kung kaitong panahon nagkataro kami, nagkakabul kami diman sa bulod, nagtatanom kay mais, na pasaro-saro, na gagamit pa mi ang karabaw, kung danday na, puro na iyan mechanized. Yaw na po ang satuyang mga traktor, yaw na sa mga transplanter. So, kaipuan mo na sa naki-skills kung paano iyan i-operate ang mga makina. Okay, so dakulaan ang tabang kang teknolohiya, Kuya Joe, ano? Okay, nga ni, kaya na ang satuyang gobernador, nagpauki libreng skills training sa machine operation. Libre na po, babayaran pa sinda, o basta makapag-attender asing matawan key skills kung paano i-operate ang mga makina. Tanganing, pagbalik ninda dyan sa indang mga kaumahan, dahil na sinda maarkila, dahil na sinda mabayad kan sa indang mga tauhan mag-operate yan makina. May So, dagdag tarataw na kaaraman pa. sinda. Kaya padagos po ang schools, farm school kan sa tuyang probinsya. Pagkatao ini kan Albay Provincial Agricultural Office. May farm school kita po, lalong-lalo na sa mga parauma. Yaon po duman sa Ligaw. Kita mga bagong machines na dapat hindang i-practice o on the job training. Okay, so pag may mga araw kayan, Kuya Joe, ano mga training, kamo ba ang nag-identify ka mga parauma na pwedeng mag-join o free po ang mga parauma? Halimbawa na may mga nagdadangog ngunyan, pwede po sinda magdulo ka sa indong opisina. Okay, at again, actually, nakalis na mga bulan, kami nga ni ang namong problema, sige ang hanap ni mga ma-training. Sige na nga po ng gamit, ini libre, free. Magsisisay man, young, youth, mga adult, o kaya may senior citizen na kaya pakanlawas, pwede sila mag-training po na mag-maneho kan traktor, so harvester, takong kan panahon, istorya ko sa indo, kung nagpapaani kami kan kaupahan ni mga duwang aldaw, tulong aldaw, ngunyan, ang pagpapaani ko ngunyan, tarong oras, tapos. Okay, oo. So, if ever po na may interesado, Kuya Joe, sa sinda pwede magdulok tanganing makipag-koordinar? So sa ngaran po kan sa tuyang Provincial Agriculturist, si Ma'am Che Rebeta, so padagos ang pag-imbitar mang iba-ibang kurso po, igwa kitang organic, pero ining tig-apod kitang rice machine operation, padagos po, duman po yan sa tula-tula ang training grounds me. Kayaon po duman ang kaumahan, yaon sumasin na madali. Kaya ini, mas tingani bako tagalbay, tiga akomodar mi na tanganing makanood ang gabos ng mga gustong makanood kan operation kan makina. Okay, so talagang yaon ang pagpupursigi kan sa tuyang gobyerno para may paabot sa mga farmers, ano? So siguro ko awareness lang ang kaipuhanan kan sa tuyan ng mga paraoma na igwa pala na bagay na arugay ni na dakulaon ng tabang na maitatao sa satuya. Correct. And pwede ninda approve saran tanganing mas madagdagan pa ang sa indang kaaraman partner. Yes, ang aram ko kaya Kuya Joe na ipigpapaabot na yan sa kada barangay, ano? Pigpapaisi sa mga kapitanes. Tangani na ma-disseminate man sa mga information para sa mga farmers especially dito sa mga agricultural barangays. May mga pagbabago na kaya sa mga polisiya ng gobyerno sa nganing makababa kita sa pinakalaylayan o pag-apot ng mga small farmers. Ang sa tuyang Department of Agriculture, pigpa-practice na ining mandanas ruling. Na ipigbababa na ini sa mga local government units, mga munisipyo, mga cities, tanganing ang gabos ng mga residente dyan sa mga barangay, madali na sila mag-coordinate, madali ang pagtaukan mga intervention kung ano ang gusto nila, pagtaukan mga fertilizer, pagtaukan mga pananom, ini mga seeds na
tigwawaras talaga tangani magtaranom sinda. Sa ako nga ni sige ang panao ko si Papa Mar, tigdataon ko si Papa Mar. Tangani makatanom sa Santo Domingo. Yes. Okay. Okay, So, sige partner. Sabi digdi ni may nag-text kami gusto mi man ko ta na may paratano man na aki. Taan agum ko dati man na paratano man kaya lang wara kidaga namata numan. So sa diri man ko tang tanuman sa may bukid pinara naning salugan. okay. Kuya Jo, ang sa imong imbitasyon po para sa mga nagaantabay ngunyan, kung sakali na gusto nilang mag-attender ng seminar and then sa mga gustong kuaning kursong pang-agrikultura. Sige, go ahead. Okay. Sige, salamat po tabi Kuya Ate Jen. Tanganing ibalangibog ta ini mga programa kan sa tuyang Provincial Government of Albay. Bukas po ang sa tuyang opisina diyan sa Kamalig, sa Albay Provincial Agricultural Office. Igo ba kita pigaapod dyan na Albay Farmers Bounty Village? Opo. Na kompleto ang facilities na po dyan. Yaon nga di ako permit dyan, tanganing magtabang sa gabos ng mga para tanom, kanpili and kakao. Tapos nagpapabakal kami kan mga harvest dyan sa trading center pag Miyerkules, Webes, Biyernes. So duman sinda magbakal, tabaraton sa naduman, hali sa mga paratanom. Okay, ini-encourage ko giraray o ini-encourage ko ining mga youth, okay, sa laog kan pamilya, na padagos ta po na day pawaraon ang pagtanom. Itong nag-text sa imo, nag-message na daing katanuman, daing daga, madalion sa napungon yan sabi nga ni kan sa tuyang gobernador, so mga idle land, so mga daing natatanuman, kaurunon sa mga landlord, mga taga-sadiri kayan, tanganing maging produktibo, baka pwedeng tanumanin na po yan. Opo. So makipag-uron sana. Sabi nga ni, kung gusto may paraan, ano po Kuya Jo? Iyo po. Iyo nga ni, diyo baga. Okay. Kung ayaw, ugak iyan. Ako nga ni medyo may edad na pero padagos ang interest ko sa pagtanong. Yes. Kay puhan lang king higus, Kuya Jo, tama ba? Ayo po, talagang number one talaga dapat yaon ang pag-igos. Dahil man kita nagpupundo sa pagkaon. Yes. Makalibre na kita kan sa tuyang arual daw na pigbabakal dyan sa tindahan, sa saudan. Yes, totoo yan. Yes. Mga presko pa. Yes. Tapos sigurado ka pa na malinig na itali sa imo dahil kung ano-anong mga kemikal. Kaya, sir, umandig din sa mga ginibo ko bilang representante kan farmer sector, diwig din sa Bicol Region, na pinapaabot naman sa mga kaulangan o mga issues in concern sa tuyang gobyerno, lalong-lalo na ining pagbaba kan mga presyo kan produkto, kan kopras, kan nyog, kan iba pang mga pigaaningon yan, na dapat mangluhonin da ang presyo na sa tama man na dahil nalulugi ang mga paratanom. Okay. So, inabot na kita Kuya Jo ng oras. Salamaton po sa imong oras ngunya na pagkahapon. Sana talagang salamat po. Lalong-lalo na nagsisilibrar kita kan bulan ng agriculture. Correct. Okay, farm and fisher folks. Ngunyan. Pasalamatan ta po sindagabos na sinda ang nagtatabang sa tuyang salud, sa tuyang pagkaon. Salamat po sa Indo. Okay, may mga oras pa kita na pwedeng mag-uron-uron digdi. Yes, balikan mi po. Babalikan mi po ika, Kuya Jo. Ay, opo, anytime. Sige po. Salamat. Dakulon pang kitang pag-uronan kaya. Okay, sige. Thank you so much. Salamat, Kuya. Yes po. Yan, mga tugang si Kuya Jo San Jose. No? Yan na, sana talagang mainganyar ang sa tuya ng mga, especially mga kaakian. Na talagang na talagang magtanom and talagang magtaog kita ning oras and higusan ta partner, di ba? Okay, may pahabol digding text. Kuya Jo, noon po ang pagtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ang merienda ay kamote, ang juice ay salabat.
Oh. Pero mahahaba ang buhay nila noon. Yes, Diba? correct. Compare ngun yan, di ba? Kuya Bob, ini pakikamusta na si Kuya Jo, miss ko na siya. Yan. Ipakamusta ka daw po Kuya Jo ni Kuya Bob Candado. Ano kaya partner? Matanuman kita. Matanuman Matanuman kita. Balon tayo itong urban gardening na Correct. sinabi ni Kuya Opo, Jo sa tuya. oo. Tangani, makatipid na kita sa sibulya, sa Oo. bawang, sa kamatis, sa Yes. suwa, sa lada, sa kung ano-ano. Oh, Kung yes. natigwabakal ta, no? Tama. Oo, makatipid-tipid na kita. Kaya po sa gabos sa mga para partner, saludo kita partner sa Correct. gabos. Diba? Yes. Okay, so yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw ni Miyerkules. Sa lado technical, Kuya Ronald Baldo, Aldin Richards, sa IT Department rin po si Kuya A. Inimang po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.